into esizoyenza. And if uqalele nguThixo ndiyaxelela izophela ibe ngathi zange yenzeka le nto. Ndiyaxelela xa into ofuneka siyenze thina kufuneka uba ntoni sithandaze sicela uThixo asincede kule ngxaki le usifake kuyo wena. Simcela uThixo nawe uthandaze. Funeka futhi sibambe inkonzo ye-fasting noba yi-3 days. Sithandaze ngale nto sicela uThixo asincede. Ethembeni lokubana ke ndiyakholelwa ke mna ke emthandazweni izawuphela ibe ngathi zange kwenza kwanto. Ubuyele sesasidinga sakho ubuhle bokuso. Nkosikazi ndiyabulela amazwi akho. Ndithi make ndiguqe ndizokwazi ukuba ndicela uguqe ukuba sizokwazi ukuba samkelane. Bokwenza njalo ke ngamaxesha ondomini ungandithathi kungabe ndisemgqomeni. Ayikho umgqomo kulahla Nkosi. Mama uyakungiqonda baba. Asenze isithando sami siyeba ngiyayini isithando sami endisendiqhama ndikhathazeke nyani yo bulela kakhulu ngixelela kwakho. Mamela ke ndixelele kona kasilinyani kubi okunganyaniseki kuba ekugqibeleni bandithathe kona kuma kuthiwa nguwe ngobuyenzile le nto. Bendawuva njani ke mna ke ngoku? Hayi kona tata masiyeke le nto seyidlulile. Kukho le mcimbi ndiye ndafumana apha ecaweni kuthiwa kwaxatyanwa kakhulu phambi kwendima yemali. Buyifumane loo nto le? Kanti unoyenze ngemvembo somkile. Hayi noba. Ngoba ndivile apho usitshabela umntwana nomkashelo bebetho bebebiliswa besoma pha. Kama ndiqaphela nto uba kuthiwa ile nto iqalele ndiyavakala okokuba le mali lena ibikhona pha ebandleni nonto ndazi isixhasayo besithini bigcinwa ngumama lo umfundisi. Umfundisi uShebo. Ilenzile uvele wesuka wathi uyisebenzisa kwakho ayisebenzisa futhi engayazi ngoShebo lo. Kodwa egqibeleni uShebo phetha lo naye seqina enyalini lokungathi ngona kumzekelo imali akayazi okwakhe. Bayisebenzisile. Ke ngoku inoba yatywa ngoba ke ngole mali. Lezo zayiphanda kaloku. Hayi ifuna ukuphanda. Lezo zayiphanda kamama. Because abazojonga kule nto uza kumfundisi uSchebo. Bazojonga pha kuthi. Kaloku kwayibala ndikuxelele livele ijonga iinkokheli eziphezulu. Vele kodwa nantsi apha ezantsi. Nantsi apha ezantsi. Mna into endingayicebisa mna ke inye kuyo yonke ndizokwenzeka. Funeka sibe uphole. Wena pha kulesine ukuyashumayela ungayichaphazeli laa nto xa uthethela umama bakholele lahleko nam zokwenza uThixwaka into yonke. Heyi kona ndiyozela ndiyadina incedi yandidinisa esi. Nam ndidiniwe kona ke silale good night. Tata. Mama. Vuka sithandaze. Ntoni ngoku? Vuka sithandaze. Kwenzeka ntoni mfundini? Hayi bo. Bawe egameni loyise nelonyana nelomoya oyingcwele. Thixo wethu waseNazaretha kuyo nayiphi ke Nkosi imeko sincede Thixo wethu namandlonge uzibonakalise ezimpilweni zethu bawo siyazi akho nto ingcono nebhetele esenzileyo phambi kwamehlo akho kodwa Thixo ngicela sincede bawo usikhusele usifihle phantsi kwephiko lakho noba usithatha noba segqibile ngempilo zethu kodwa Thixo ngokumema wena Jehova we believe into yobana Thixo imoya kaSathana Jehova kuyivumele Thixo wethu namandlonge wena Thixo siyazi ba angeke usishiye wena bawo siyazi ba angeke usiyekele Thixo wethu waseNazaretha in the mighty name of Jesus Christ amen. Kwenzeka ntoni nkosikazi kwenzeka ntoni?
Hayi masilala. Hey. Yes. Now come this one up. Tata, was tandans. Cela usincede bawo. Cela usincede Thixo wethu namandla. Sikhusele bawo. Sikhusele Thixo. Sikhusele somandla. Sikhusele sifihle phansi kwephiko lakho. Sifihle Thixo. Sifihle bawo. Bawo siyazi akhona ingqondo esiyenzileyo. Kodwa Thixo sicela uncedo lwakho Thixo wethu namandla. Khawuzibonakalise ungasigqithi Thixo wethu namandla. Jesus. Enkosikazi andizo ezibaleka manje benza kanjani endingayazi bakwenza kantoni bantu yabona uma usenhlungwini ubona into engiyibonayo enjingakho Kunenjalo izoba khona ingxaki futhi izoba nkulu ayiziba ncinci. Kudala ndiboniswa nje andazi tata uba ndingakucacisela kanjani kodwa yinto embi le ezokwehlela futhi. Kudala uThixo ndibonisa lento qha bendiyiziba ndingafuni uba ndideske ndiyithathe serious but ndiyayibona ngokuba iyandilandelela and izamphilisa kabuhlungu. Kuzomela uvuke uhambile qha ekuseni into ezovele indikhulule indincede. Xa ucinga kana ndizohamba ndiyiphi for ixesha elingakanani ngoba ke ndiyaqonda kaloku ngoku njengoba silapha ePort St Johns kukude eHarding and usambe kusuka phaka wena ngoku bekunganjani uba ndiye kula mabandla alapha eMthatha ke ngoku. Ewe ayitala nobuye kuba ke phaa eFort Gale ikhona namalungiselelo ayikota le emiwe ePasika phaa ke ngePasika into endiqiniseke ngayo inye bayafuna bona ndibancedise phayana ekubacebiseni ngoba kaloku ngabantu abathanda ukuzimosha izinto nemali. Ke ngoku nankosi ndizocela le nto kwinto yonke ezokwenzeka uthi khiphe utwana ndifowunele wawushiyeke njani apha ekhaya. Kwesibini naphayana funeka ndenze sure uba ndikwendlala endaweni erayithi ndiyaphinde ndifumane le ngxaki beke ndanayo. Khona tata kunyanzelekile uhambe nakweyiphi na imeko. Kunyanzelekile uhambe. Ukulimazile mosi le nto. Kunyanzelekile uhambile tata. Ngo. Dena. Ubutata ekhapha na wahlala wedwa. Hayi kukhona evisa la saye kuyo. Apha eMthatha. Kukhona evisa la saye. Hayi kodwa
Nkosi yami